Nyob zoo kuv cov phooj ywg, zoo siab tau ntsib nej. Kuv yuav tham txog teb chaws Israel thiab cov Hamas los yog cov Hezbollah los yog cov kws Houthi ntawd nyob rau tim teb chaws Israel thiab Gaza. Cov peb pom ntawm no yog cov tub rog uas Hamas na nyob rau hauv Israel, tab sis hnub no mas lawv kuj tau tua ib yawm kws thawj tub rog kws yog cov Hezbollah nyob rau pem Lebanon pem tuag. Yawm no yog ib yawm tub rog uas nom tswv los yog teb chaws Amelikas thiab Palestine hu lawv yeej muab nqi taub hau yog 5 lab thiab na. Ces hnub no lawv muab yawg tua tuag lawm. Peb saib ua ke qhov no. Arabia reported that a Hamas source warned U.S. envoy Steve Witkoff that the terror group may declare the ceasefire over, claiming violations by Israel. But the Raws li uas lawv sib tham no mas yawg Steve Witkoff no kws yog tus uas Donald Trump tso mus nrog Putin sib tham ntawd yawg kuj mus nrog cov Hezbollah no sib tham tab sis mas tham los kuj tsis tau dab tsi tam sim no ces lawv kuj rov qab sib ntaus sib tua loj tuaj. Tom ntej no kuv hais rau peb cov phooj ywg tias nej nco ntsoov rov qab subscribe, rau qhov kuv muab tham haib rau ces YouTube tsis tshua nyiam ces zaum no kuv yuav los tham li tam sim no kuv tham no es peb saib duab ntawm no xwb. Yog cov uas kuv uas muab tso muab muaj ceem ntawd ces cov ntawd ces cov uas nim no YouTube no lawv tsis nyiam li ntawd li uas sawv daws twb hais. Tab sis mas qhov uas tam sim no ces kuv yuav tham npaj zoo li ntawm no yuav tso rau peb saib zuj zus zuj zus no mus tos. Nej twb pom tam sim no mas lawv tab tom los mus sib cav txog tias soldiers were attacked by Hamas. This is Hamas, the terror organization who said they were committed to this plan, has continued to prove otherwise. This underscores the importance of why Hamas must be disarmed and Gaza demilitarized, as outlined in the 20-point plan. Raws li uas Donald Trump lawv kuj tau sib tham muaj 20 point los 20 qhaub lus muab tham rau tid hais tias yuav tsum tau nres tsov rog xwb, kom cov Israel no yuav tsum thim tub rog tawm hauv Gaza, tsis txhob nyob tid lawm ces cov tub rog Hamas los yuav tsum tau muab cov neeg no rov qab kom tag rau cov Israel, ces cov Hamas no lawv yuav tsum tso riam tso phom no na. Tab sis tau loo ua li ntawd tab sis mas zoo nkaus li cov Hamas ntawm no los lawv kuj regroup, lawv kuj khiav nkaum tim hav zoov xwb. Ces cov tub rog Israel ntawd los lawv kuj tsis tawm tag thiab, lawv tej thab ham no kuj tseem pheej nyob rau hauv thiab ces lawv tsis txaus siab ces lawv sib tua dua. Ces sib tua dua ces tam sim kiag hnub no no ces lawv muab ib yawm kws thawj coj kws yog tus nais thab ham loj kws yog cov Hezbollah lawv muab tua tuag tus ntawm no mas Amelikas yeej hais tias leej twg txhom tau thiab tua tau no ces Amelikas muab 5 lab rau no, tab sis hnub no lawv muab tua tuag lawm. Ces kab tias qhov no yog qhov uas yawm ntawd yog tau cov nyiaj ntau na, tus tua tau yawm thawj tub rog Hezbollah no tuag na. Ces tom ntej no kuv xav caw nej pab subscribe thiab nyem tuab teg ntxiv rau kuv muaj ntau ntau tshooj no, kuv tsis ua ib tshooj lawm, ua ntau ntau tshooj nej pom kuv tus duab ces nej nyem ces subscribe rau xwb, rau qhov tam sim no ces hais cov nyuag npe no no ces cov nyuag npe no nyuaj dhau ces nej ntsia duab nej pom kuv tus duab yog kuv ces nej nyem subscribe rov qab nyem tus duab es thiaj pom thiab nej thiaj saib tau cov tshiab tshiab. Yog nej tsis subscribe nej saib pom xwb ces nej saib tau cov qub, yog nej xav pom cov tshiab tshiab no ces nco ntsoov kom nej cov me nyuam pab nej muab subscribe tsa tuab teg rau tib si txhua zaus. Nej mus saib kuv ib tug duab txawv ib yam no no ces nej mus tso rau, kuv yuav ua ntau ntau ces kom muaj ntau ntau tshooj ces nej saib qhov twg los tau tag nrho na. Kuv yuav hais kom ntau heev tom ntej no mus, ib hnub no ntshe kuv hais plaub tsib zaug rau, kuv yuav hais cov lus xwb tab sis cov ntsiab lus kuv yuav tso tawm ntau es caw nej subscribe thiab rov qab tuaj support rau, nyem tuab teg rau thiab subscribe rau na. Nyob zoo kuv ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg, no kuv yuav nrog txhiaj li kuv tham txog hais tias lub sij hawm no sawv daws tsis muaj nyiaj yuav tej tsev kim kim lawm. Kuv xav nqua hu thiab caw nej ntau tug them tsis tau tej uas tsev xauj apartment kim kim los tej house kim kim heev li lawm. Kuv kuj tau muaj lub tswv yim no los ntev lawm. Kuv xav caw nej saib qhov video ntawm no. Qhov no yog saib txog cov tsev vacation. Vacation nws kuj nyob tau full time los kuj tau tib yam thiab. Nyob rau pem lub pas dej Dej Mas Las, nyob ze rau ntawm Saint Paul no mus rau pem 2 xuab moos los yog mus ntawm Minneapolis mus 1 xuab moos kheeb. Nej twb pom peb kuj tau mus nyob pem no tau muaj tsib rau xyoo no, kev nuv ntses, kev tua nas tua noog tua mos lwj, nuv ntses tej no lom zem xauv npo. Tam sim no ces tej vaj tse kim kim ces peb muab tig qhov no coj los mus ua ib qho hais tias yus tsis muaj nyiaj ntau ces yuav tau nyob cov tsev me li ntawm no. Cov no koj them ib lub no plaub tsib caug phav xwb ces koj tau qhov av thiab tau uas lub tsev tib si ntawd rau yus lawm. Ces yus tsis tas yuav mus yuav cov uas plaub tsib puas phav ib hlis no, them 3000 4000 tej no taug li tsis tau noj lawm cov yawg. Chim no ces peb tau pauv peb tus kheej los mus nyob cov tsev me no until kom economy los yog kom tej lag luam tej kev uas nom tswv no lawv ua kom tiaj tus tso mam li yuav cov tsev loj thiaj li. Tsis ntawd koj yuav tam sim no tsev kim kim ib lub 300 txhiab ces yog 3000 taug hli, 400 phav ces 4000 taug hli, 200 phav ces yog 2000 taug hli. Mas yog no tej lub nej phem phem xwb los kim kim, kuv xav nqua hu nej coj nej tuaj nyob ntawm cov tsev vacation no. Nej twb pom ntawm no lub zos no muaj nas muaj noog, peb muaj neeg coob coob nyob no. Amelikas muaj li uas plaub tsib puas yim na, lub zos no muaj 800 lub tsev nyob hauv no. Cov tsev vacation no yog cov neeg muaj nyiaj, cov nom tswv, cov muaj vacation, cov uas lawv tuaj vacation lawv tib co neeg Amelikas muaj nyiaj retire, doctor, lawyer tej no, lawv tuaj ua tej tsev no lawv tuaj nyob ib ob week tau xyoo xwb mas lub zos no zoo zoo. Lub uas tam sim no nej pom no yog kuv lub, kuv kuj yuav tau lub no, kuv yog tus xub mus nyob pem no. Ces kuv coj coj tam sim no peb twb muaj ze rau li 17 los 18 yim lawm. Xav caw koj tuaj nrog peb nyob, nyob full time los tau, nyob kiag pem no los tau, ho nyob vacation xwb los tau. Kuv coj peb mus saib ib lub uas tam sim no muaj muag tam sim no na. Lub no nej twb pom ntawm no, lub no mas muaj ob lub nyob ua ke, zoo rau ob tug yuav yij yuav dab los zoo rau ob tug kwv tij nyob ua ke los yog yus niam yus txiv nrog yus nyob. Nej twb pom ntawm no yog ib lub xwb, lub ntawm no yog muaj lub ob vim thiab lub tsev. Yus npauj yuav npauj lub loj los tau, npauj lub me los tau, nej twb pom no twb npauj tau ib lub nyob rau ntawd lawm, ces ntawm no yog ob lub. Ces yog hais pw no ces pw tau txog li 10 tawm leej tiag na. Ces lub uas nim no ob vim nyob ntawm muaj lub desk no, lub ntawd no ces muaj ib lub txaj pw, tab sis muaj hoob nyob no kuj pw tau thiab. Ho lub uas nyob loj tom ntej no, lub nyob ntawm sab laug no mas lub no lawv hu tias guest room, yog cov qhua tuaj xyuas yus es pw no, lub no mas pw tau tsib rau leej 10 leej tej no hauv no tau na. Nej ntsia inside cov tsev zoo ntawm no, lub no tab tom muaj muag, tam sim no muaj special muag rau cov uas nws ho them tsis tau tej tsev nram zos no kim kim, tus twg ho xav nyob pem no los kuj tau. Ho yuav ua vacation, yuav tuaj mus tua nas tua noog los tau, yuav rau yus family tuaj muaj ib qho getaway weekend. Kuv hais rau peb sawv daws tias thaum kws kuv tsis txawj tuaj mus nyob li no, kuv tuaj mus nyob nyob li no ces ua rau kuv zoo siab thiab ua rau cov phooj ywg kuv coj tuaj peb sawv daws kaj siab lug. Twb tos tsis tau txog Friday tag sawv daws twb yuav tuaj mus, tuaj mus ci nqaij noj, tuaj mus zaum tham pem. Peb coob coob nyob pem no tau tau luag li lawm, xav caw koj yog leej twg yog tus kws tab tom xav yuav cov tsev vacation no ces nim no mas peb muaj lub tsev loj thiab peb tsuas muaj tsev vacation thiab mas peb thiaj happy. Ces koj muaj tsev vacation, koj muaj nkoj, koj muaj ATV, koj muaj golf cart, tiam sis pem no mas lub zos no mas golf cart thiab ATV mas zoo caij kawg nkaus. Lub no muaj lub living room zoo heev, tej txaj tej chaw no lawv yuav muab tuam tag nrho rau hauv no, tiam sis yog leej twg xav tau, lub ntawm no tsis kim, lub ntawm no yog muab hais ces yog tam sim no li koj pom tsis tau kho dab tsi ntau no no ces yog li 55 phav xwb. Pheej yig ho muaj ib lub no ces yog 35 phav xwb. Yus tau qhov av ntawd yog yus li kiag li lawm. Zoo ib yam tej tsev loj nram no na, cov no tsis yog cov uas mobile home es nej mus nyob es koj rent qhov chaw ntawd, cov no yog cov tsev yus yuav qhov av ntawd yog yus li ib yam li cov tsev loj nram no. Ib lub tsev ntawm no koj muaj chaw rau nkoj, chaw tsheb rau golf cart, rau taws ci nqaij noj tib si, complete zoo zoo rau ntawd. Yog koj yog ib tug kws twb npaj siab tias koj muaj me tub me nyuam, muaj cov laus muaj niam muaj txiv, xav kom sawv daws tau muaj kev lom zem kev kaj siab, sij hawm twb tag, tej laus ntawd los laus lawv twb yuav tuag, lawv twb yuav tso yus tseg, yog yus muaj feem ua tau ib qho no rau yus niam yus txiv tuaj nyob tuaj mus ua si kuj zoo, ho yus tej yuam yij yuam dab los koj yuav ib lub kuv yuav ib lub nyob ntawd, lawb kiag hauj lwm ces sawv daws twb tuaj mus ci nqaij noj, tuaj mus ua si, mus nuv ntses taug kev thiab no. Pem no muaj chaw vacation, chaw ua si no ntau zoo zoo. Kuv xav qhia rau peb cov Hmoob tias nej cov hauv Hmoob nyob hauv Amelikas teb no qhov twg los tuaj tau, Amelikas mas tuaj pub Texas, Georgia, Florida, pub tim Washington DC, Washington State los lawv yeej tuaj ib leeg yuav ib lub nyuag no ces lawv tuaj ua si ces lawv mam rov qab. Es peb cov Hmoob no Peb yuav tsum muaj ib lub li ntawm no peb tau xyaum Amelikas, peb twb yog Hmoob Amelikas ces peb xyaum qhov no, kuv coj peb tuaj ua li no kom peb muaj kev kaj siab thiab peb tsev neeg zoo siab. Yim neeg twg yog nws muaj lub tsev vacation nrog ces yim ntawd yog yim kws healthy, yim kws muaj kev zoo siab tshaj rau nws tus kheej no mas. Kuv xav nqua hu peb, nej yuav ib lub nej nyob ntawd nyob tsawg xyoo los pom lub qub, pom lub qhov rai qub, pom qhov chaw noj mov zoo li qub, peb tau pauv thiab. Nim no sawv daws twb muaj nyiaj, muaj 401(k), muaj nyiaj ntau ntau los peb cov Hmoob yog cov Hmoob muaj nyiaj nyias tsum tuaj yuav nyias ib lub li no. Kuv rhawv tau qhov ntawm no nrog Amelikas ntawm no kuv xav kom koj tuaj caw koj tuaj nyob no txhob khaws khaws tej neeg nyiaj yus twb nqa tsis tau mus. Koj muaj tsheej pua txhiab nyiaj caum txhiab nyiaj koj tsis muab yuav tej yam no rau koj tej xeeb leej xeeb ntxwv tuaj ua si. Kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv lawv tuaj mas lawv twb tsis xav los tsev, lawv xav nyob pem no nrhiav nraum zoov. Lub zos no yog ib lub zos safe zoo zoo, tsis muaj leej laib muaj coos, lawv muaj qhov rooj vag zov zoo zoo, muaj tus kas ces mas thiaj nkag tau rau mus lub zos no. Yog koj tsis muaj daim khoj nkag rau koj nkag tsis tau. Lub no muaj safety, muaj cov neeg zoo zoo nyob hauv no xwb. Kuv xav nqua hu peb cov Hmoob, nim no peb laus lawm peb tsis txhob nyias mus nyob nyias mus yuav peb plaub caug acre, yus mus nyob yus puag tom hav zoov, yus muaj mob muaj nkeeg tsis muaj neeg pom yus, tsis muaj neeg pab yus. Ntawm no peb cov Hmoob twb tuaj nyob coob coob ua ke no, peb mus ko taw rau ub rau no cuag li peb nyob tim Vib Nais los yog cuag li peb nyob tom July 4, nyias nyob Hmoob nyob Hmoob zom zaws cuag tsi li ntawd ces yus muaj mob muaj nkeeg muaj kev dab tsi sib pab los tau, ho yuav mus noj mov cuav zos los tau. Mas kuv xav nqua hu nej lub tsev ntawm no muaj ob lub nyob kiag ua ke na, zoo rau yus yij yus dab los zoo rau yus yuav es yus niam yus txiv tuaj ib lub yus tuaj ib lub, los yog yus tus kwv tuaj ib lub yus tus tij laug tuaj ib lub es nyob ua ke. Ntawm no txaus ob yim nyob ua ke na, zoo kawg nkaus li. Kuv tso no rau peb saib, yog nej xav pom ces hu tuaj kuv mam coj nej mus saib. Kuv yuav tsum nrog nej mus los yog kuv nyob pem nej tuaj mas nej thiaj mus tau lub zos no, tsis li ntawd ces nej mus tsis tau hauv thiab. Kuv xav nqua hu nej, kuv twb tso uas qhov kws tom hauv paus tod twb piav txog tias lub zos zoo li cas thiab nej twb pom peb xuas lub nroos thaij. Es lub ntawm no mas zoo nkauj npaum no, muaj lub dab muaj lub tsev rau cov qhua pw zoo li lub ntawm no. Nyob sib txuas pes nkaus ces ib yim tseem muaj ib khub lub li ntawm no nyob rau sab tod, ib khub tsev nyob rau sab tom sab laug tod thiab. Tab sis mas kuv thaij qhov no xwb, yog nej pom no yog nej xav pom ntau ces tuaj es tuaj saib koj thiaj to taub kuv hais dab tsi. Tsis ntawd ces koj yuav tsis to taub xyov kuv hais dab tsi. Tam sim no peb sawv daws tej tsev cim cim koj xauj lub tsev nws yog ob peb phav lawm. Yog no yus tuaj yuav ib lub no yog yus lub yus tsis tau them nqi. Ib xyoo no koj them qhov nqi kws association fee uas lawv zov yus lub tsev ntawd yog ib nyuag phav dollar tauj xyoo xwb. Es se no ces ib nyuag pua dollar tauj se xwb. Yus tau them qhov av vim tias yog qhov se no yus qhov av ces yus twb yuav tsis kim ces cov se pheej yig xwb. Es kuv xav nqua hu thiab caw kuv cov phooj ywg li nej, nej cov uas hnov qhov no nco ntsoov tuaj saib lub no mas txaus ob yim nyob xwb na, tsis muaj ntau. Peb coob coob nyob Amelikas teb no, nej nyob qhov twg los tau, California, Sacramento, Georgia, Oklahoma tej no, nej tuaj pem no tam ko kub kub ces tuaj pem no, pem no kub kub ces ho rov qab rau nram ko. Peb tau xyaum ua li Amelikas ua thiab. Kuv muab tso thaum yav tsaus ntuj no rauv taws thiab taws teeb cov paj lug li no mas zoo kawg nkaus. Ntawm qhov lub luav taws nyob rau ntawd rub qhov cub ntawd ces yus cov txiv tub zaum ntawm no poj niam me nyuam nyob hauv tsev, lawv ua zaub ua mov haus los lawv pom yus, yus los yus pom lawv. Mas lub tsev no ib lub tau luag kawg thiab zoo kawg nkaus li. Kuv xav nqua hu kuv cov phooj ywg li nej leej twg xav tau xav paub, hu rau ntawm tus Stone no na, yog tus 651-703-3170. Lub no, ob lub no nws qhuav tau tshiab tawm tshiab kiag tam sim no xwb na, es winter no yog koj yuav ces tus nqi pheej yig, lub no no tsis kim. Yog rau tom lub caij uas summer tuaj ces ib lub no twb yog xya yim caum phav, tab sis tam sim no yog 50 tawm phav xwb. Yog koj xav tau ces hu tuaj, muaj ib lub yog 30 tawm phav xwb, zoo kawg li. No them nyiaj ntsuab, yog leej twg xav tau xav paub no ces hu tuaj. Tam sim no Tsaj Pov tuaj, puas yog Tsaj Pov koj tsav tsheb los? Koj, Tsaj Pov haib tas tas. Tsaj Pov koj tuaj pem no ces kuv muab lub no rau koj tsav. It's fun, man. Right? You like it? Hey, keep going. Tsaj Pov tsav tsheb. No 100 dollar na. Vajtswv txoj kev hlub zoo kawg nkaus. Ntawm kuv no ces kuv them ib too ib hnub yog ua nyiaj ntsuab. Cas ua kuv plhws nim no nrhiav tau tes muag nim no kuv pom. Vajtswv qab koj kuv ua sab twg, kuv thiaj li tsis poob siab. Tus paub seeb tim Yexus hlub kuv, kuv thiaj li ntseeg tiag tiag. Kuv raug kev txhawj kev ntshai ntau kawg, nws pab kuv dlhau huv si. Cov phooj ywg, yog nej xav saib cov xov xwm tawm tshiab rov rog, nej subscribe nyem raws li qhov nej pom ntawm no na thiab ntaus cov npe ntawm no, Hmoob Internet los yog Hmoob TV.net, ces nej pom cov tshiab tshiab thiab pom ntau nyob saum YouTube na. Cov uas hluas es lawv ho mus nyob lawv tau tom tej koog hav zoov loj li ib leeg 20 30 acre no ces nws kuj mus. Ho cov laus uas muaj hnub nyoog lawm es tsam yus ho muaj mob es tsis muaj neeg pab yus no ces kuv coj los peb nyob ua ke rau qhov tam sim no kuv twb muaj 60 xyoo thiab ces kuv pom tau tias yus lub zog no tsis muaj zog thiab yus toob kas neeg pab yus, tsis paub xyov yuav mob thaum twg thiab na yom. Ces coob coob tug mas nej twb xav tau tej no tab sis mas ntshai tsam tej me nyuam nyob deb ces ho uas tsis muaj neeg pab nej no, ces kuv thiaj li teb lo lus thiab answer hais tias cia peb mus nyob ua ke, peb laus ib yam ces peb mus nyob ua ke. Cov muaj hnub nyoog li 50, 60, 70 xyoo no, 80 xyoo no los peb tseem tuaj nyob tau ua ke, rau qhov peb ib leeg pab tau ib leeg. Es cov hluas lawv khwv khwv lawv hauj lwm lawv tsis muaj sij hawm zov peb rau pem tej hav zoov pem. Es yus mus yuav yus ib thaj nyuag li 40 acre los 20 acre los 10 acre yus nyob yus puag tom tej no ces nws tsis tau luag thiab tsis tas ntawd yus muaj mob los tsis muaj neeg pab yus, ces cov me nyuam yuav khiav tuaj ces danger thiab nyuaj tshaj lawm. Es qhov uas kuv tias peb nyob ua ke ces yog nyob li no, no nej saib no ne, peb ib lub tsev nyob txuas ib lub ces nyob zoo ib lub zos Hmoob. Koj nyob ntawd kuv nyob tod, koj nyob tod kuv nyob tid xwb ces ze ze qhov muag ntsia pom peb rauv taws, peb tuaj cuav zos li qhov tam sim no. No kuv tab tom tuaj cuav zos ntawm tus phooj ywg Moob Kwm hwm nyob ntawm kuv tog tsev no. Yog rauv taws zoo li no ces peb cia tsav peb lub nyuag golf cart nres ntawd ces mus tham pem cuav zos zoo nkaus li peb nyob teb chaws Nplog. Qhov no yog qhov uas kuv pom tau tias zoo kawg nkaus rau peb cov laus uas muaj hnub nyoog retire los yog cov kws ho tsis ua hauj lwm. Nej tuaj peb nyob li no thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg los thiaj sib pab tau thiaj tsis nyuaj siab. Yus nyob yus tom hav zoov yog yus muaj mob muaj nkeeg ces tsis muaj neeg pab yus. Yog mob stroke heart attack es tus twg pab coj yus mus rau tom hoo maum. Ntawm no kuj muaj hoo maum nyob ze ze thiab tab sis yus nyob ua ke no mus zoo tshaj qhov uas yus nyob yus. Dhau li ntawd yus txawm ua tau qab qab los tsis muaj neeg nrog yus noj, nej ntsia peb muaj nkoj muaj ATV muaj lub fai thuaj kub no, zoo tej no, ib leeg tuaj ces npaj li no ces peb nyob ua ke ces peb mus nuv ntses. Peb coob coob tuaj nyob ua ke no, no peb tseem muaj 18 xwb, tam sim no peb twb muaj 15 yim 14 yim lawm yom. Peb haj yam coob tshaj no lawm es kuv xav caw koj tuaj peb nyob ua ke, peb cov laus muaj hnub nyoog lawm peb tsum tau nyob ua ke no thiaj sib pab tau. Nej cov uas mus nyob tom nyias muaj nyias 40 50 acre mus nyob ntawd, qhov ntawd koj ua qab qab tsis muaj neeg nrog koj noj, thiab tsis tas koj muaj mob muaj nkeeg tsis muaj twg pab koj. Dhau li ntawd yog koj ho tsis nyob tom thawj koj tuaj ob peb nyuag vij koj mus lawm, tsheej ob peb hlis koj tuaj, tub sab muab koj tej ATV tej phom tej ub tej no nyiag tag, rau qhov yog Meskas nyiam koj ces tsis ua cas, lawv tsis nyiam koj ces lawv tuaj tsoo vaj tsoo tsev nyiag. Yog no qhov no kuv thiaj li coj peb los nyob ib qho chaw safety, ib qho chaw luag zov muaj rooj vag thaiv zoo. Nej ntsia peb Hmoob twb coob coob no peb koom txoos. Vas xaum vas thiv ces tej thaum peb ho mus tsis tau tshawj nram zos loj no ces peb kawm vaj lug kub ua ke thiab peb sab laj tham pem. Cov txiv neej kuj mus nuv ntses tua nas tua noog, cov poj niam kuj nyob ua vaj hauv tsev lawv ua si li ntawm no. Qhov no yog ib qho uas kuv pom thiab kuv xav tias yog ib qho zoo heev. Kuv xav caw cov phooj ywg uas nej retire los yog cov uas nej ho tsum hauj lwm nej nyob dawb tuaj, txhob kawm khaws nyiaj, muab nyiaj no yuav tej tsev no pheej yig xwb, tam sim no muaj ob lub, peb lub yom, peb lub los yog muaj muag tam sim no rau lub caij spring no. Nej xav tau ces hu rau kuv ntawm tus xov tooj no tuaj saib, tuaj nrog peb nyob es kom peb coob thiab thiaj sib pab tau. Qhov no yog ib qho tshwj xeeb. Ntau ntau tug nyias mus yuav nyias av tab sis kuv pom tau tias peb laus lawm peb nyob tsis tau li ntawd, peb yuav tsum tau nyob qhov ua ke li no, peb thiaj sib pab tau. Koj yog ib tug xav li kuv xav, koj yog tus nyiam tsis noj kheej es yus ua qab qab los yus thiaj phooj ywg nrog yus noj, yus nyiam cuav zos no ces yog ntawm no. Ho yog koj hais tias kuv li kuv tsis pub leej twg noj nrog kuv, kuv nyob tau hav zoov noj ib leeg no los nyob ntawm koj. Qhov no qhov kuv ua hu cov phooj ywg uas nws nyiam phooj ywg, nws nyiam nyob ua ke. Kuv li mas yog kuv ua tau qab qab mas tsis muaj phooj ywg nrog kuv noj ces kuv tsis happy, thiab yog kuv ua tau kuv lub tsev zoo nkauj tsis muaj leej twg pom ces kuv tsis happy. Txawm yog zoo li cas los yus cov phooj ywg nrog yus nyob tsaus ntuj tej no peb nkees ua dab tsi peb ua phaib ua ke, tham pem ua ke, nqa dej tuaj haus ua ke, ci nqaij noj ua ke, kuv nyiam li ntawd. Yog koj yog tus nyiam li no thiab ces tuaj, muaj nas muaj noog, muaj mos lwj muaj ntses, muaj chaw ua si taug kev, muaj teb rau nej ua tib si. Hnub no kuv caw nej tuaj, peb nyob ua ke, peb yuav laus ua ke, yog ua lom zem ua si ua ke, noj qab qab ua ke, tham pem ua ke na. Caw koj hu rau tus xov tooj ntawm no, tuaj peb nyob ua ke pem no cov phooj ywg.